midi 13. Nous sommes le 22 juillet, si je ne me trompe pas. Et, euh, et voilà, je poursuis, vous voyez, avec irrégularité, comme promis, cette nouvelle série qui se nomme Chant de la transition. J'ai enlevé mes lunettes pour non pas mieux lire, mais pour lire autrement. Et j'ai décidé pour ceci d'honorer le présent que mon ami Otto Gans, Otto, m'a fait en m'envoyant un manuscrit tout récemment, il y a peut-être 2 ou 3 semaines. Ce manuscrit, je ne l'ai pas encore lu et je vais le découvrir avec vous. Donc c'est un exercice périlleux, mais la poésie, c'est quelque chose de risqué. C'est quelque chose qui est de l'ordre de la vie et de la mort. Otto Gans, prière de l'exaltation, qui commence avec ces 2 citations. Ce qui distingue l'homme de la nuit, c'est qu'il a longtemps retenu tout en lui, ses fantasmes et ses haines, ses négations et ses piétés. Ça vient de Marcel Moreau, La pensée mongole. La 2e citation est de Orlando de Ruder, Le comte de permission. Puisse mon bain d'ortie me servir de baptême. Donc nous allons lire donc ce manuscrit dédié entre autres à Rio Di Maria, Marcel Moreau, Jacques de Decker, en tant que nouveau intérieur. Ce sont 3 personnes qui viennent de nous quitter récemment. Alors je vais lire le début, je vais découvrir avec vous. Lorsque j'étais enfant, se distinguait plus de teintes dans chaque couleur. Au crible de cette langue que j'éprouve aveuglée par l'humeur de tes yeux. Avant que le premier œil ne s'entr'ouvre sur la première image dont il ne devine aucun contour. Pleure, dit-elle, oui, pleure, pour rendre à la terre les larmes que tu as exfiltrées. Des singes blancs regardent les noirs et les trouvent bien pâles ainsi, courbés sous la lune. Au pied de l'arbre sont des racines aux racines des hommes. Pleure, dit-elle, oui, pleure, puisqu'il faut bien que s'expurgent les fièvres dénudées de ta voix, cette rance piété qu'observent les tribus animistes chez les croyants d'un seul mot. 4 étapes conduisent le soleil de la combustion à la génération d'une matière vaporeuse. Les flanqués d'un vol d'étourneaux, fixés dans l'ambre, de ce rapace recouvrant la vue. Pleure, dit-elle, oui, il est d'augure qui renforce mieux l'illusion d'une histoire commune, sous couvert d'humanité, s'élabore la trahison écologique imposée aux démunis. Et puisque tout poème adossé au rythme s'écrit à rebours, il n'est plus temps de soigner ce qui se commet que de relire à haute voix. Pleure, dit-elle, afin que se nouent les vivants encore et au monde accueillant leurs morts, sur des rives dont par beau temps se distingue éreintée la longue réverbération. L'écho décroissant de leur voix contre ta gorge, lorsque le sens du vent porte à croire qu'après ceci se déroule une saison, plus sereine qu'ailleurs. Hurle, dit-elle, hurle, puisque l'émotion des primates se réduit aux gammes d'une unique voix. Tous partagent le même masque, seul le larynx s'ajuste au menton. Pour que gronde une plainte, il convient de tendre la corde de la réalité à rompre. Nul n'apprend de la joie d'autrui, ni même de sa paresse, du désir parfois un peu. Supplie, dit-elle, ta propre mère, et la sienne d'oublier d'où tu viens. La transmission viendra peut-être. La nuit suit les convulsions parfois, on s'entend mieux chuchoter que l'ombre. L'homme singe l'éternel tant qu'aucune pourriture n'a imprégné son odorat. Alors se creusent le rêve et la joie, l'addiction autant la méfiance, ce vide grinçant avivant la perte. Implore, dit-elle, implore, oui. Le pardon des hommes viendra, peut-être celui des femmes. La combinaison de l'arôme des agrumes de la vanille, adoucissant l'emprise des rides. Implore, oui, pour cette caresse, héritée bien avant la domestication des rites. Trop de recettes pour préparer le cœur d'un homme en modifient le goût.
Affaire de maîtrise que cette pureté dont l'existence ne se retrouve qu'à l'état sauvage, la lumière brute frappant droite ligne affleurée au revers du thorax. Respire, dit-elle, respire, même si le vrai savoir rend la suivante goulée plus âpre. Si un ongre, poussière, particules, fines métaux lourds et pollen martèlent le chaudron du galop, même si se réfugiant en des formes qu'on envie au doute, s'émulsionnent les tanins du cuir, du vin, du thé noir, d'un dé d'amande amère. Retiens, dit-elle, ce souffle. Nul autre ne l'a injecté dans une voie avant la tienne, puisque toujours risibles s'invoqueront des dieux pour légitime alchimie. La maladie frappe les hommes aux deux poumons, puis leur cœur déconnecte. L'alliance de l'esprit et de la peau, en premier livre comptable, écorché au dos flotté des cadavres. Toute civilisation s'écrit de mémoire, après la reliure s'imprègne de graisse, de cette rouille le sang de la mer, des ombres redessinent alors ces images si familières au cerveau qu'il s'égare. Pardonne, dit-elle, pardonne. Il faut semer le doute pour laisser à l'adulte une récolte. L'humain s'est pardonné, là où il aurait dû se contenter de sa propre fourrure. Pardonne, dit-elle, pardonne aux poètes leur crédulité, leur orgueil, ou tais-toi seulement, afin que se dissipe le malheur d'un seul imbuvable et de tous passer sous le silence de chacun. Pardonne, oui, pardonne-toi. Qu'aucune parole ne porte si elle n'est répétée par la foule. Contrairement au poète, son chant n'est pas l'entièreté de l'oiseau. Danse, dit-elle, ou non, pauvre golem, informe abruti, ne danse pas. Inachevé celui dont les pieds soutiennent à bout de pas la charge utile du monde. L'omission de quelques lettres rend à la glaise la vérité de ce qui perdure. Au chant l'essentiel, s'il est façonné d'un sel soluble en chacun. Oublie, dit-elle, oui, oublie vite. Certains rapinent des métaux au report des saisons. L'argile, les excréments et la vapeur déforment la bouche des poètes, surtout la merde. Le langage reste pour les faibles, un trésor crasseux qu'arrachent les pauvres à la misère. Ce goût de fleurs amères déposé à tes pieds alors que tu jouis sur ma langue. Chante, dit-elle. Chante, oui. Chante faux, mais chante, puisque là se confondent humains et oiseaux. Ton chant qu'il s'étrangle ou renacle accouchera au final de la joie. Chante, dit-elle, si tu peux chanter, la justice ironique d'être vivant, puisque d'autres meurent. Aucun destin n'est sincère, ni mérité, ni enviable, ni même destiné. Souris, dit-elle, souris, le rire n'est pas pour toi, mais souris. De ton sort au moins souris. La mort est partie, elle avait tes yeux, dans une main et la grande faux à bout de bras. Née de plus grande justice qu'un homme réduit à sourire d'avoir eu tort. Souris, dit-elle, oui, souris. D'autres se réveillent aveugles ou terrassés par la foi. Loue, dit-elle, loue en tous ce qui s'égrène et rend la vie nomade si passagère. Une tremblante cargaison flanquée agite par l'influx sanguin, l'électricité irriguant le cerveau. Loue ce prix qui t'a endetté. D'autres se sont vus dépouillés jusqu'à la jouissance, thésaurise qui se trompe d'avenir. Celui qui accumule craint ne rien survivre. Un sursaut, des paupières fracassant l'appareil silencieux, des rochers sur la levée du ciel. Je te mangerai le cœur, dit-elle, et tu n'y prêteras pas attention. Exulte, dit-elle. Il faudra en passer par là, si gagner sur la mort égare du vivant. La réalité raconte ses visions, prêtées aux dieux par une armée de fourmis piétinées. Tant s'avère illusoire de deux squelettes entremêlés, distinguer lequel ne présentait pas le même degré d'humanité. Loup, dit-elle du fond d'un songe, qui créa les hommes si petits, sans qu'aimer soit plus vain, avec le temps, la répétition, l'incessante silhouette des parois qui s'effacent, là où la colère essoufflée par l'obsolescence de la lumière s'effondre sur elle-même, la terre s'échoue de mon ventre et debout tu survis. En état de penser la douceur,
Tu es au vivant ce sel infertile et permanent. Prie, dit-elle, prie en dernier recours. Si nul n'écoute ni ne répond, tu reviendras. Sans cœur, on n'éprouve aucune faim. Otto Gans. Oh, wow, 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 wow. Otto, merci. Je n'ai pas de. Voilà, je vois que Ludivine aussi. Ce texte magnifique. C'est magnifique. C'est vraiment magnifique. Merci beaucoup pour ce présent, Otto. La suite, prochainement. Et donc voilà, je pensais vous lire un extrait. J'ai tout lu. Ce sont de ces textes si forts et si denses, relativement brefs. C'est un long, long poème, vous voyez. Voilà, encore merci, Otto. Bonne journée à tout le monde.